Kardom, Pini Nilihis News Karbi Anglong Tanjabang Pisami Monjumiteron P, non Virtang Topenarjuponita. Piniwasik ni Pai Cricket Home Arni 11 nong lang per constituency angkang Mura Bosti pu arong along Harogha Development Block ahin pen MGN Rega kipipon Fisheries lak hini atangka contractor Sadar Johan aphan paklem toilo lapen asai sita klempon lo bonta sai ke klem kasa oya jok rong arat atum pen lamthe nang cepaklang dunlo anparta job card atangka inut account holder along suri troxi rap pharopo atangka thaplo bonta account holder phanke pharopo ansi pipon ikchotlo pusi nang pachini dun isi mang humeme asaya bangke lak hini atangka ke padam nang ji adim lak isita damde fisheries si khutpon chotlo lapen ki hutap pangdai hoilo lapen job card atangka ulai pon lap aphit ke fisheries ta orpon thucheklo lapen signboard ta phalang no daklo lasi mura bosti arat pen kachuningri alam ke prabjin pen contractor fisheries ti hut thunangji kali pute nilitum angsong an lam thepale nang kokpo puta pherangke athengno nang pachini don Piniwasik ni Pai Cricket Home Arni Ada por Piner Kebra achitim an apor alom ihum NL02K 3663 atrak sangti akilikar thang mate overload ajok long nit pen manja adak borjan adung het along amat sangti akilikar thang mate overload ajok ahir ingtangrak pen chingkoi chephar le phaksi kepang thai ham anpinlo bonta kopai kimipik ajok baduta aring ahu kiso abang phu awe lapen okpran majuma jalang manja pen junison rong pi health news Karbi Anglong Tuar kahino parpik ajok rong pi arong arat kisungnang rong khang constituency ke parlo chengbiri lindok rong pi arong non puta kimisen kedam kewang atwar kimisen awilang lakha pho rong khang MSC constituency arlo chengbiri rong pi arong arat non puta kimisen kedam kewang non puta bicheng bithi ahut lote kang lit kang therpen loksi chichak nanglang ahok non kidobom asorkar atum sitami towar nang silam lo bon sita nang patang pipedet ajok rong arat kisung cicak nang bom lang contractor kachik rong abang borong imtimung amethang ali aphan lo ne mate MP Horen Singh be aphan aphar lo kachujor lo ne bon sita rong arat atum ke manghu prong si dokok lo lapen chu kedam tang MLA election ahut ki rong pi arong along arong asar the ahem Tikup si wot kirek aphan mai nang dolo laso hot si rong khang mondol all financial borson timung si election det pen ni ingkoi anlote nang selam phitpo pusi rat aphan than tikang bon sita non abang ki rat aphan kachang thui ason si mandet lo la pen jong si non kiwang ji MEC election ahut jong si chengbiri rong pi arong along Wot nang ji pulote non pini pinap ang bong tuwar nang patang piwek nang pupusi hawar arat atum pherangke ang non nang pachini don lapen ahok chengbiri lindok rong pi arong along thang awar sai nang pipe puke jongdam un e meri hing
kijun alang lahai kidolo bon sita towar abang si avedet lo lapen non kidobom asorkar atuma phan nanglitum aphan nilitum nang kirap asonsi nilitum aphanta nang raptha pusi chuning ridun lapen MP Horen Singh be aphanta towar abang non tong sikot pen nang chihumri wek nang po pusi hawar arat atom ning jepon dongkamukam pen Robinson Rongpi Hills News Karbi Anglong along ke karbar kuno silang wilayah nulong along diko lalang kitu ya rabimbang ke amasi itu dak kidam kibang ando ada uanan tak bunai isi postu isu atau alam diko tande nalihin pen ulang wantor mas masila han ini dan sini kan dalam ini mas masila han seperti ahin banggal pohelo asal Horen Singh di bangke tuar damai kat yelo amasila kontraktor tu junjung ame thang aphan tilangrong mane rat aphan isu hidup tilang abangke mathati lang junjung aphan awa dikini ro masih tu rat aphan ke nang masih abilong ne long lene kamu bangke nang kilo an patang ki agor muke dake direct ini black tuping dan direct si da black tuping yo anta black tuping lu senjibel ini da thelong le lain han gerang pawung oi lo la helu alamang ke masila alain hitung bangka itu kisung alamang ke adilong ke akan da dak ke akan da kisung kupini bangke duu atau lambang ya ini program ka bukan program ini sini ya program program son kesu ben aku tel ka ti pon ni war hen jat hen ulo khala sut ben da munit dan ani sila ni dan sidang ko kici mane aku tel pon gari gang bela so kota dukong lo yang lama dari lehang sa kusuno nang bangun bo warm hemi det jangan solo ngaliman ke dongeng ke beda dia adom le Daily Cast News Manager Bangso appear thepen avelo alangli COVID-19 akiso kilonglok ajoksi apran dam nang jilo COVID-19 hini ados injection ke entang cukumar atung wosik ni phai kripli arni penlote regularly mithang sai hem chedam nang popusi Assam government ahin pen pangdakpon Birta na po sa kang tonpon itlo laing bom tamik Hills News Karbi Anglong Kardo